No, witam pięknie. Hopskologika. Roz jeden istny miał czy takie bliskie przyjaciółki, czy lipsy, z jakimi festelnie zaliczył, ale Blank nie poradził się urządzić, ze którą się ożenił. Uznał se, co zbajtluje taki rychtyczny test, taką anproba, co by zmiarkować i uwidzieć, kiero z nich jest najpasowniejszo do żeniacki. Wyciąg ze konta 15 000 złotków, do każdej z nich po 5 000 powiedział i że mogą je udać na co ino żywnie im się podobało wedle własnego uznania. Pierwsza dziocha pogzuła w te pędy na sprawonki, klajdy, szmuk, klejnoty, żalą odnowy biologicznej i takie tam jeszcze inne ficikołkle. Wróciła nazwę tego istnego do tego swojego szaca i rządzi. Udałach wszystkie twoje pieniądze, wysypłach cię dokumentnie dla cia, mój ty roztomiły, co by się ci przypodobać, bo ja ci westelnie przaja. Drugo frela wypuściła się też na sprawunki, nowy telewizor plazmowy, radio 4 pory nartów, jakieś tam moderne kije do golfa i insze takie fizymatynta. Wróciła do tego istnego rozpłomieniono, rozhajcowano go do wieś ty mój, ty roztomiły, udała wszystkie twoje pieniądze, co by cię weselnie uszczęśliwić, co by ci wygodzić i przychochlibić, a wszystko to z kuli tego i że ja ci weselnie przaja. Trzecio też wzięła pieniądze, zainwestowała na giełdzie, bezporadnie miała już duplikowanie tych pieniędzy, wróciła Karlusowi tego 5 000 złocioków i rzekła do niego. Wiesz, ja zainwestowała twoje pieniądze, zarobiła własne. Teraz mogłaś się poleku i stabilnie udać na to, co ty no żywnie byś se uzdał. Zrobiłach tak na isto to wszystko, bo naprawdę ci festelnie przaja. No i w ten czas ten istny, ten hop napoczął myśleć. Hopy mocka medykują i myślą, wiecie o tym, nie? Myśleć. Hopy na isto festelnie mocka myślą. I on dalszy myślał. Jest derkusie, co ci długo to zetrwało. Myślą. I hop na ostatku, dejcie pozór, ożenił się z tą frelą, którą miała najsroksze cycki. Olgien z Mioków.